paru saya bilang udah dites mantuk segala macam TBC semuanya negatif, tapi saya batuknya nggak selesai. Akhirnya saya menyerah juga sama suami saya beli. Waktu itu saya beli memang hidrogennya masih versi 1, tapi impactnya seminggu batuk saya berhenti. Lalu kesininya setelah saya mencoba, saya percaya, saya baca literasi detail segala macam. Saya punya background juga kolesterol tinggi. Setiap tahun itu kolesterol saya selalu merah. Dan karena saya ada penyakit hepatitis pun, lever saya selalu ada bagian yang merah. Either itu SGOT, SGPT. Tapi tahun ini, puji Tuhan, medical check-up saya itu sampai, mungkin kalau di kantor saya nih Bu, Menara BCA situ, kayaknya saya udah di level nih. Ini wanita hidrogen nih, wanita hidrogen itu udah ke brand ke badan saya. Jadi setiap orang mau bilang, mau cari air hidrogen, no, tuh juragannya hidrogen gitu. Semuanya sampai udah ngomong gitu. Dan mereka waktu saya medical check-up, begitu saya ambil hasil, itu semua kantor saya tuh, staff saya sampai anak-anak buah saya tuh bilang, mana buktiin hidrogen itu. Jadi begitu hasil darah itu yang ambil bukan saya. Jadi medical check-up saya itu boleh diwakili ambilnya, diambil sama staff saya terus dibukain sama mereka masing-masing. Memang saya deket sih sama mereka, dari adik saya sendiri. Begitu mereka buka, terus mereka diem. Jadi dari saya punya tim itu ada sekitar 60 orang. Medical check-up dengan not fit cuma saya.